Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga lawang dan gula batu. Ternyata perpaduan keduanya adalah obat yang sangat ampuh untuk batuk. Bunga lawang atau kembang lawang, atau dikenal juga dengan peka, adalah rempah yang memiliki rasa seperti adas manis bernama Latin Lilium verum. Bunganya berwarna coklat, berbentuk seperti bintang, terdiri dari 8 ruas dengan rasa manis. Ambil 3 biji bunga lawang, tambahkan seujung jempol gula batu, seduh dengan air panas sepertiga gelas, minum 3 atau 4 kali sehari, atau jika diperlukan. Seduhan bunga lawang dan gula batu tersebut ternyata sangat efektif meredakan batuk, bahkan yang disertai flu dan pilek. Tidak ada salahnya dicoba. Hubungi dokter jika batuk pilek masih berlanjut. Dan lawang atau bunga lawang dan gula batu dapat kalian beli di warung atau toko terdekat, karena bunga lawang sering digunakan juga untuk penyedap masakan. Selamat mencoba. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.